Abo viral o je nukmani, resign rwkha hinwi. Resign rwma bomo hai naharmungno nasigwi resign rwkha? Resign rimani ang to ah jaga srai srai khe swi rikha je ani family personal problem tongo hinwi. Aboni bagwino ang tini resign rikha tei public rok bo nukbaikha, aboni bagwi joto borokno call khailai tongo. Bwskango kunu alka ba party, alka kunu party rogo hapnani abo rok hai kunu uansukma rok bo tong? Tini swk jora twi kunu alka party o hapnani othoba kubuni party o yapri baroknani amtwi hai kunu naharmung kwrwi kha. Kaisa swngmung kha sir, tabuk tamnai Tribal Welfare Minister Sir Mebar Kumar Jamatia kha koyo hwnmani twi aboni twi tamo sana muchung? Kha to koya, public ni bagwi chwng je kok rwui samung khlaina bagwi Tipraland ni kok saui chwng thanai 2018 ni election o chwng kwplai wngkha. Aboni pore chwng public no Tipraland rwi de mano, rwi de maya, abo sondeho tongo. Tei chini andolon rok bo kwrwi kha, tei chwng yapri sema rok belai kheno bul. Tei chwng public no tamo jobab rinai ba? Tei public to ani family bai baksa bwle. Public problem mane ani family problem baksa. Aboni bagwi ani simnani joto jonogonno ang ani family hisabe no uansuknao. Haini bagwino ang tini bongni bagwi mungsa khlaimani bagwino ang tini resign rikha. Tei bwskang naharmung rok tei bobo hai se? Bwskang naharmung tabuk swk jora twi uansukjakya kho.